Lumaki ako. No? Lumaki ako, guys. Sige, part 4 na tayo, guys. First skincare ko, wala na. Pakamain kita. Wala na sulog, guys. Wawa naman ako. Bilhin nyo naman ako gago, guys. Ito na lang, guys. Gagamitin ko skincare. Wait lang. Ganyan na yung iliit na natin. Baka masuko si Iki. Baka masuko si Iki. There, guys. Pwede na ako itong skincare